Then it's not like acknowledge the sacrifices you appreciative of that. But at the very same time, a phase all right. This person is having a fun. Okay. And question. And I think I do have the comments. E-comments. All right. E-comments sounds on. Ngiyabona kuthiwa abantu abakhulu abakhoyo abathembakalanga. And I felt so bad, guys. Sikhona singosomkhulu man. Sikhona. You know why? Because I'm saying this because I know not Mutisha. M17, I always say don't choose me because they too much. But there is somebody. There is somebody, no matter but there is somebody. I can share this with this person because they join ABC. And I honestly want to say, Uyehova did not create us to be an island. You can never be. It's just that when I don't want to look around, and that person, I can't judge what have you done. Yes, we are here. Let's move on. How do we move on from here? And again, dithandile into athi unoZulu. Asiqokelele man. Ngubani man? Kasiqokelele. Akamfana man uzawufunda ngubani man. I know now they always but afuna ukuguga wena asawugugeka kathi. Ingubo yamazubhalwa. Ndiyazazi mina ndimdala. I'm approaching 60 but it can never. It can never. Noba mhlawumbi ndizawuthi mhlawumbi ke dinako uzikhatha kokuthi man. I used to say to my colleagues, guys man, I've played the game and didn't win to make talent gaming. Maybe there's cut. But it doesn't mean because this kind of okay, Pumile gaming. I must look and get a son called can be past 7, 8. What's the home? As long as yes, and yeah, yes, in the Kumbus into yesterday, in Chomayelo, it was saying, you know, sometimes Simjonga on another angle. I'm saying this with an experience. Uyoba, I'm not in the direction. Ujongi Loban, how can you? But simply put it, the danger of getting a blessing that you are not ready for it. It's like it's like getting unika umntana ongumfana onapha 5 years umnike into yosheva because ezakusheva but lo mntana is going to hurt himself. uThixo unalo ixesha lakhe le-blessing uzakunika when it's ready. Sometimes uyabona uba umamnolobantu bayo 60 but alikafiki ixesha lale blessing.
let me wait. If yeyam, it's going to come to me. Because siyasiyamphusha bekuthiwa phayizolo ngokumphusha kwethu uyehova laa mzali wamnika unyana wakhe ezantsikelelo azifunayo wemkanazo waxakana nazo because bengekho ready for the blessings and he had to come back home. Siyamxakekisa uThixo sizifune ngenkani aphuma kunike enye into ibe ingakulungelanga. I'm saying this I'm saying this with experience. You know, indlela endandifuna ngayo a promotion post ndayeka ukufuna a promotion post afuna ukuphuma because it was very okunzima kum emsebenzini. To an extent ndandiyazi ukuba ndihlala no-caretaker. I don't have anybody else to share. I don't have kunzima noba ndibulisile akandibulisi back and I don't know what is happening. All I was asking to God was that I could not tell my kids at home because I could not talk to anybody emsebenzini except uthetha no-caretaker, except ukutya nabo. Because uba ndithethe naye ndifumanisa uba sekuthethwa ngale nto besiyithetha sobabini. So I ended up but ndanento ngokuthi it's better, let me get out. Let me get out of this situation. Mandifuna umsebenzi noba kuphi. And I used to cry. Ndimxelele ukuthi xa ayawujonganga kum. And when I looked back, I was so grateful. I was one of the lady A psychologist that was my close friend. You know, kuye epal when you see post as a pal that because I want what the tanders that because uzophelela pha. You know, we ask sometimes izinto ukuthi simqumbele uThixo kanti uThixo asincede because today. Just to add on limited time, yes. I feel good at times. Says Libal good to Bana even ungachandi, it's a blessing. Sisipho ungachandi. Siyayazi ukuthi into bana bakhona abantu abaliqela zabachandi if I believe. Ngoba babengafanelekanga bathi uyokuthi xa uzange abatshuze ukuthi into bana babona bazamchandi. So isinokwenzeka ukuthi into bana mhlawumbe uhleli kweso situlo uzibuza imibuzo into bana ngabantu imbi. Ngoba mina ndandizibuza nemibuzo into bana namhlanje ndimbi. Namhlanje ndityebile. Abazima ukuthi emanga approach. Sisinofumanisa ukuthi into bana zahlungisa xa utheni awukhonza ebusingo. Uqombe into bana hayi man kutheni noma mhlawumbe lento inento nami. But I think inyanga lethe time mama ndiyaqondelana nayo into bana sometimes we sifuna blessings ebomini bethu whereas we are not ready for that blessing. So I think uba single must embrace kakhulu. Siyazi ukuthi into bana it's an opportunity for us to build character. And sikwazi build a relationship etheni eqinileyo noYehova. Ngoba izakwenza ukuthi into bana xa utshadile ukwazi umelana nezistorms zomtshato. Because unalo ololwamano kuhle eqinileyo noYehova. Igama nguNonzuko Gqamza, ndi-social worker kwi-private practice. Ndisebenza nabantu abazi-individuals, couples, uquka nee-families. Ndisebenza also with the communities. Ndispecialize ke nge-mental health. Kuba sikenyanga intle apho ufumaniseka into yobana sithetha nge-mental health disorders. Namhlanje benzoncokola nee-singles sithetha about mental health. Kwincoko yam bendinayo bintle kakhulu apho sisancokola kuba kunjani kuba single and nee-challenges esizifesayo xa sisingle. And also ndiye ndachaphazela into yobana ii-challenges esinazo njengabantu abasingle but also bazi-Christians and singazi-overcome njani ezo challenges because at times sisifilisha ukuthi into yobana sisedwa kule journey. Ndiye ndazama ukukhuthaza ukuthi into yobana asikho sodwa, ndisebenzisa izibhalo ezifana neencwadi zikaYoshua chapter 1 verse 8 apho iBhayibhile siyalela ukuthi into yobana simele sifunde every day ngesandi esiphansi, sifunde each and every day ngesandi esiphansi imini nobusuku.
loo nto iyabangela ukuthi into yobana nabantu abatsha babone ukuthi into yobana nangona zikhona ezi challenges but uyehova uThixo ukhona uhamba nabo endleleni. Ndiye ndabonisa kwintetho yam ukuthi into yobana nyhani zikhona indawo apho abantu banakufumana uncedo uquka ngaphakathi enkonzweni, ngoba sometimes sibe nazo ezi challenges but abantu abaninzi abazazi. So ndiye ndacacisa ke ukuthi into yobana nyhani ke kuhle into yobana ke sithethe sikhululeke. Bakhona abantu ebandlela, abantu abadala bane-experiences more than thina bantu batsha. So le ncoko eyeyakavarisha ke into ezifana nezo, and also i-resources ezikhoyo kwii-communities zethu, because sometimes sisihlala ezindlini sizama ukuthi into yobana sizithekisha ngokwethu ezi problems, but ndiye ndabonisa ukuthi into yobana nyhani ke i-resources zikhona kwii-communities zethu, but into ebalulekileyo umntu funeka acknowledge ukuthi into yobana nyhani uxinzeleleko ndinalo. Uxinzeleleko ke kuluninzi apho ndiye ndabonisa ukuthi into yobana ngokomzekelo unemployment ininzi eSouth Africa, abantu abaninzi abaphangeli. Loo nto ibangela ukuthi into yobana nyhani abantu bazivalele ezindlini bangafuni uphuma. Ndiye ndabonisa ukuthi into yobana nyhani iifamilies ezininzi namhlanje ziyophuka, imitshato emininzi iyophuka. Abantu abatsha ufumanise ukuthi into yobana basingle baye babe nepressure ukuthi into yobana nyhani ndimele ndithathe i-shortcuts ebomini. So ndiye ndacebisa ngezibhalo, ndiye ndacebisa ukuthi into yobana nyhani uyehova uThixo uzasipha amandla sikwazi ukuthi into yobana si-overcome ezi challenges, especially kwi-mental health. Enkosi. Hands up, hands up, hands up, hands up, put them together. Enkosi kakhulu kusisiMozuku. Bendithe ke xa ndivula ndathi inga umuntu xa siphuma kule ndawo aphume nento eza kwenza ngcono ubomi. Into ibe khona into itshintshayo ukuba khona apho. Mna ke ndifumene one ezinye ndizonixelela but this one ukubana sitshekane apha because thina sidibana only ngeSabatha, ne? Sibhizi siyahagana kumnandi ngeSabatha, but Sunday andikwazi ukuba wenza ntoni na. NgoLwesithathu andikwazi ukuba wenza ntoni na. Siphinde sizohagana nini only ngeSabatha. So into endicholileyo mna, enye yezinto endicholileyo ubana masiqhelane ukutshekana nalapho phakathi evekini. Uthando lwethu malingapheleli only ngeSabatha, because andiyazi ubana Sunday kwenzeka ntoni na. In fact, ngoba uze enkonzweni on Sabbath, andiyazi ubana ushiye ntoni na endlini. So masiyiqhele loo nto leyo, sitshekane, singayenzi futhi nangobutshomi. Andizokhetha uNobabala because ndiqonda hayi ndimqhelile uNobabala okanye ndiqhele ubhuti Sibongile. Makhe ndijonge noba umntu ndingazange ndithethe naye kwalapha enkonzweni khona ukuze kuzophela nezinto ezizawuthi xa kuthiwa hayi abantu abadala batheni abathembakalanga, because asisondelelelanga. So ngowusomjongile uqonda ubana hey awukho sure, kanti if besiqhelelane ngezakho sekulula kuWhatsApp. Akho need bana sibhale letter, uyayibona, akho need yobana sifone. So ingake ngoku ezibana singabantu abasingle siqhelaneni, siyazi bana zininzi ingxaki esijongene nazo singabantu, and ke ngokufumana ubana abanye nyhani shem abanayo abantu bokuthini bokukhuphela. So moving on ke ngoku neprogram yethu. Yes, whatever enzeka ebomini, yes, kodwa ngoku nje bantu bakaza mqondo ufuna ujoba xa akho data uzabhaka na akathetha akhomende naye, you understand. So ndiqonda zomela nje udata ngoba please udata, whatever happen in your life try to cope out. But ke ngoku most your data babheka phi kama uyantshoza imosi wodata imosi wodata i-stress sabo abasenzayo sobona to clean up everything kubo butywala. Yeah, I said I'm 48 years now. Sangafaka abantwana yotala that all butywala. Iitshomi zam zancama kancama iitshomi zam kuthi ayifuna ubeka noma ngumlenze ubeka nje ngumlenze namulenze athatha betyala ndifuna utywala sangafaka.
So masizame ukuthathana kanjani into yonke eyenzekayo sikhophe out sithethe yasethe but ke enye into ngokuthini asiyoyika sikodada manje inyama sithethe iminyana omama asibala kasi siyayazi lo leso siyaboyika sometimes usuke emsebenzini and said unengxaki emsebenzini ubeke engxaki emsebenzini ngoke kwaze iqala njani iqala ngapha endlini lento because zathi hayi so wenze lo emsebenzini wena yayibona lo le. So that's why nathi ngenye into eyenzekayo baba singakuthindi kakhulu but ke kufuneka usizame na kanjani bangaba if ever apha endlini yami kanqubayo mntwana mama uye kuthi uchomi yakhe nechomi yakhe yasethe but nethana lapho nezochomi ezonazo ke ambalisela unechomi ingxaki yakho angenye ubone baba athi mbolo wa unengxaki ethi nento yabo so ulife esiphilayo unzima kakhulu but all in all God is all on the top of us on everything. Usibonge ukubuza kodata mina ngizabe ntombi endithe ungena kwami apha ndabona ii-groups zabantu ndathi ke apha kuziwe kozange apha kule program kuziwe kozange noshiyiwe mhlawumbi nosithembiso sebekhona apha benditshile ndathi every woman iyakufuna utshata ndithe ndayibaxa ke mna ndatshata kabini so andibaweli into yoba ke ndide ndiphinde kwesithathu usekho ozange ndifuna uninika elithemba ke uThixo une-hidden partner yakho ayigcinele wena qha ke ngoku sizawuxakwa yile nto ithethwa nguSibongile ukuba uthi ningonotsawutsawu bayanoyika abafana zintombi ndiyawena kwinto ezawufuna into yoba kubekho ii-prayer groups, prayer partners. Uzayibona phaya i-prayer partner mhlambe yakho ithi ndithandazela umyeni. Akakwazi ukuthetha ebantwini. Uzayithetha apha kupartner yakhe into ethetha uba niyakufuna ukutshata nomfundo. Niyakufuna ukutshata bethuni. Alikapheli ixesha ke loba nibonwe ngamasoka qha lumsandleni ithethwa nguSibongile. Ningoyikeki ngoba lokho abatata bangamagwala manibe ngolo hlobo. Phofu noThixo wababona kwakuqala waqonda into yoba ocean esisara asinawukwazi ukukhupha sisodwa. Ndimenze lo mncedi ngoba anizanga ubakhonkotha. Yiyo loo nto indendise kabini mna. Anizanga bakhonkotha nobashawuta. Nizoba ngabancedi babo. Kaloku abantu masikhumbule bethuni cece ngoku ingathi ndifaka ulevel. Masikhumbule into yoba kaloku kulaliswe uAdam. Sidla ngokutsho ke besidlala ngayo nomyeni nami le nto. Sixa sikhula nasejoka ndithi hayi kaloku wena uyidust. Mna ndiyi-substance. Okay. Sayibalana? Ulaliswe uAdam wasiwe theatre. Wawukhutshwa ubambo etheatre. Uba uzange uye theatre awuzuya le nto ndithetha ubuthongo basetheatre indlela ebumnandi ngayo. Kangoba waqabuka uAdam phaa koba buthongo basetheatre inye into yokuqala wayibonayo ngunotumata. Hayi mani. Wabona uEva unotumata watshintsha wayimbongi. Wathi lithambo lamathambo ayo. Ngoko ithambo lamathambo alikwazi ushawutisa libe umuntu wabantu uvele emsebenzini udiniwe. Akumbuzi nempilo umbuzi bekunjani emsebenzini tata. Athi umfundisi uShugu xa efika evela phaa emsebenzini sukuthi nguye bethe I love you. Ulindele uba mayibe nguye ozokuphuza.
khawuchume nawe noba ubungqengqe khawushiye uqhume uye kuye Lavi waswele kumye nami ndisathi Lavi sibizana Lavi ibe nzima kawuxatyonwa ke bethu usathi hayi Lavi asungilava kuphela ingxabano ke ngelaa xesha ngoba awulaze nigama ozambiza ngalo kaloku ubusithi Lavi ngoku awuzuthi tata kuba ndathi andizuthi tata kuwe awungotatam ndamawutatam ndingazubiza nale nto abantwana ndithi baby kuwe awungomntanam anawuthi baby emyeni nam phinde ndimcela imali uyifunelani imali kubhebi zinto zangoku ke ezo kodwa ke abantwana bam hlala nethembeni khona ihidden eyayikho kuRuta uRuta wayifumane umhlolokazi mama wayifumana hidden partner uThixo uyigcinele wena masizilungiseni lutsha masizilungiseni mantombi sithi qoko umama uthi masithi qo sithathe ungabi xazalala unxibe njena kanjani bani awusicuthe noloko uyayivala lo awusicuthe manje Enkosi kakhulu. Ngoba ngiqala ke ngenda iconsa le program yethu akhange ngiqaphele ubana inkulu kakhulu njengoba mina bengiyichaza. Guys kukho i-visitors ezisuka ngaphandle bengitshilo mose ndathi bese sizamkela yaseKhamfu. Kukho ezinye ezingapha ko-CP1. Ndicela ziphakame bethu nani. Uba awukho seKhamfu awukho seShilo district ndicela siniphakame. Iprogram yethu isikelelekile ngoku sizawumuva on kwisigaba sethu asilandelayo unezi aphinde nje asithi kancinci phinde nje asithi kancinci solule then after unezi ngoku uzawungena umfundisi inkosi kakhulu. Ndicela siphakame ngolwethu abantu sicela sibhekisele izitulo senze esekho yezitulo ezizelene ngemiva sikhawulezile izitulo zenze ngomva. Amen. Bendiyenzile ke i-homework kuba xa ndibizwa endaweni ke I don't take it lightly. Ndiyenze ke i-homework yam kodwa ke ngenxa for the sake of time le nto bendizayithetha ndayithetha xa ndimenye kwenye indawo ngenxa yexesha ya kuba ke abantu afuneke ba-overdose. Yes, otherwise I did interviews with divorcees. I also did interviews with the widows just to check the experiences that they went through so that at the end of the day as a church sizokwazi ubana sibone apho sinolungisa khona ibandla libe yi-safe. There are many things andizukuya ke kuzo kodwa ke for the divorcees then what touched me into yokubana umuntu ebeqele bayidyuwethe but umuntu azibhaqa sele bethe sona. So that is a great challenge. Then even naxa usiya ke kwi-widows but esona sikhalo esikhulu sesithi ibandla liyasilela kula process ye-healing emveni kokubana umuntu ethe went through zonke into agqithe kuzo. Ndivile ke nam ndimamele apha phantsi. I was observing, I was listening. Then xa kuvela ipoint ethi hayi asibathembanga abantu apha enkonzweni, hayi ndidibana nezo zinto every day. Ootata they are sharing the same view kubana asibathembanga kwa ootata. So ikhona ke loo ngxaki inalo but besifanele ubana sinayo i-team kwibandla ngalinye yabantu that had been identified okokubana bakhowushwe. Then aba bantu ke
baxanyangelwa nangemicimbi ke ye-confidentiality. Then ke ukwenzela uba bayazi abantu uba xa sinengxaki at least nabo bantu abakufutshane. Ngoba umfundisi is not easy to be accessible. Ngoba ukude, but i-crisis ikho ngoku. So ibandla nebandla ngaske babe khona abo bantu banjalo. Then mna ke kwelami icala ke I have huge work over my shoulders because emsebenzini apho ndikhoyo ndijongene ne-district ye-Overberg. I'm serving, I'm ministering kwi-intercultural context, interracial context. So it's a big area because it starts from Grabo, Yokabela, Ngapa, Solendam, Berry. So Zonga Sandam, I'm only alone there. But even the workers there, they refer people from their areas. Sinom PM7 who can assist here. Even nalapha ke enkonzweni xa abantu imicimbi yabo bengafuni iye ku-church board. So bayazi they approach me every Sundays. I'm here in Cape Town. Ndiqhuba sessions from the morning to Kochonilanga. Even nabafuna premarital counseling, individual counseling, couples counseling. My field of expertise, I can't field of expertise here. Abanye baba lost, but because although we are ministers, singabefundisi, but it's very tricky umcimbi we-theology. Namhlanje ke nizawucacabana nabacoach, kose nibeke ngabomni nabacoach. Theology is not like social worker, it's not like psychology. Theology kuyaxhomekeka uba umuntu uspecialize ngantoni. Omnye uyakwasispecialize nge-Old Testament, omnye nge-New Testament, omnye nge-systematic theology, like umfundisi uNolo. Then kuyaxhomekeka uba umuntu uspecialize ngantoni kwi-theology yakhe. For me, I specialize with pastoral counseling, meaning is theology integrated with psychology in counseling. So I took that because of there are also people outside there from other churches, like from Pentecostal side. They are reluctant to go and seek counsel. Christians, like secular counselors. Hence, when I chose counseling, I decided to take pastoral counseling. So I do everything concerning counseling. I also specialize with trauma counseling, all those things. So I highlight a lot. As very confidential. I'm a certified counselor, board counselors, pastoral counselors in South Africa. So people are coming. They are aware today. But Ansuba Sayaka was this job essential, but Makanji Asia Valley. So Jogan Alum over single. Because the Balak is the banner, we are rooted in the Bible. We must be rooted in the Bible. Asia Paul, the first book of Corinthians, chapter 7, verse 7. It is not good for a man not to marry. It's good. Yeah, it's good for a man. It's good for a man not to marry. That verse is also in the Bible. So even in the Auchatanga is a blessing because there is a verse, more verses in the Bible about that. So Paul singleness is a gift
from God. Asizuba lost, sizaba lapho. Then athi uYesu, that is uYesu. uYesu kukho i-argument emayela ne-issue yantoni ye-divorce. Ikuma Matthew 19. Kukho i-argument emayela ne-issue ye-divorce. Then ivela ke le nto ke ayichaze kuYesu ayithethe. But even if umuntu udivorcile bangakasoleki lo muntu ebetshate naye, la muntu akanawo ulungelo lotshata. Hayi, bamamele audience kaYesu ithi, hayi bosika kunjalo. It's better not to marry. That's Matthew 19 verse 10. Kuba kunjalo, ungcono umuntu asingakatshati. Athi uYesu ke yena kuphendula kayilavu kamazwi emloyeni kaYesu. Not everyone can accept this word, but only to whom it has been given. We should receive our situation in life, whether it is singleness or marriage, as a gift of God's grace to us. But as singles, Hebrews 13 verse 5, keep your conduct free from the love of money and be content with what you have. IBhayibhile isifundisa obana sithobe emele kuloo ndawo sikuyo. Siyibona loo nto? Sithobe iemele phi kuloo ndawo esikuyo. Ngexesha lakho Thixo uzasisikelela. If you are ordained to be married, then ngexesha lakho Thixo uzawuyenza loo nto. Anyway, there's a testimony that came to me at one time. Apho nenekazi lithile elisingle lalishhumayela kwi-camp meeting. Kwakho umfo ngexesha ashumayela pha abona unkosikazi yakhe. Wathi bendilinde lo uzawuvela nje asubmite to my mission. Ngoba indoda inikwe imission. Njengobehleli pha wabona ba hey this one uyafita kule mission sovela submit. So let us not be desperate. Let us be content kule ndawo sikuyo right now. Remember, getting married is not a Bible command. There is no command in the Bible. Apho uYesu like esithi khumbula mhla wasabatha ungcolisa. Apho uYesu uzathi tshatana. There is no command in the Bible. For example, Daniel sifunda ngaye yonke le mihla zangatshata, wayengatshatanga uDaniel. So akudifani xa umuntu engatshatanga, yakho ufuna ufikswa apho. La mntu enough because it's ordained into yobana angatshati. Then uJeremiah wathi wafumana instruction from God. It is eternal. God commanded Jeremiah not to marry or have children. So meaning there's nothing odd about singleness. There's nothing odd about that. Akona ndofuna ufikswa, akona ndofuna ulungiswa apho. Then singabantu abasingle most of the time siyathanda ke ukukhalaza. Siyiva le nto? If ngaba bekuthe anyway wonke umuntu unemithwalo. Everybody. If it's not about song, whether you are married or not married, there's not about song esithi namhlanje inkonzo yobana englo makakhe abalise challenge yakhe will be surprised. Ngoba abanye abantu uzawuthi omnye umuntu wena unengxaki leba andisamfuni lo myeni ndimfuna nasebumnyameni kanti omnye ngapha umuntu yena utheni uyastruglisha akanamdlala kuyo nantoni na because ustruglisha the chronic illness. Struggling with the chronic illness. Xa kutshona ilanga uyangcunguza ngoba ii-pains zizawuthi ndilapha. So if you can sit down, all of us will be surprised. Sibone nale besithi siyizingela nasemnyameni imina sisizele lo muntu. When we are spirit filled, we don't complain about everything. Meaning, xa sisacomplaina, that's a dipstick leyo yokubana it's a challenge. It's posing a challenge to us. Hey, make simfuna uThixo senokufumaneka. Ukuba
advantage ingasayibamba loo nto. Xa si-single thina simele uba siyavuya. You see, at this presentation I cannot present with couples. Ngoba ii-couples zingathi umakethe into yobana ngoku mashiyeke abantu sihleli nabo. Kodwa ke injalo, uPawulos uyachaza ke izinto ezimbini. Number one, uthi ukuba single people are spared from the troubles of marriage. Nabona umtshato lona uyintsikelelo kodwa ukwamahlandinyuka amanintsi alapha emtshatweni. So xa ke ngoku usingle, that's why Paulo says yabona babe kuya ngam namadoda ngasikafuzelwe okanye abantu ngasebafuzelwe nabangatshati. Ngoba ujonge into yobana hey, every day I'm dealing with the complaints and struggles of the people that are married. Then eyokuqala isizathu ukuthi kuziphungulela ingxaki into yongatshati. Ayicacise ke ngoku kwesibini athi single people can devote themselves more fully to God's work. And unmarried, ayicacise uPawulos, iBhayibhile can be a study on its own. Ayicacise athi an unmarried man is concerned about the Lord's affairs, how he can please the Lord. But a married man is concerned about the affairs of this world, how he can please his wife, and his interests are divided. It's the first book of Corinthians chapter 7, verse 32 to 34. Then, indoda etshatileyo inexhala lokubana ndingamanelisa njani unkosikazi. Nonkosikazi nexhala ndingayanelisa njani indoda yam. Ekuphulwa ngamaxhala. Sicinga sisedwa baba bane-anxieties kuba singatshatanga. Banamaxhala abantu besemtshatweni. Abanye uthi umfo ndinexhala ngoba unkosikazi wami uyaphuma kusasa uyaphangela uba uyawubuyana. So banamaxhala abantu behlele siyibona loo nto. But umntu kaThixo, indoda yakwaThixo awudingi na-permission xa funeka uthini uvangele. Siyayiva le nto? So you are dedicated emsebenzini kaThixo as singles. Sometimes nasezinkonzweni xa into zingahambi kakuhle kuthanda ufundzwa ngathi sizi-singles. Siyayiva le nto? Ngoba ii-singles ziredi, but ingxaki yobana an idle mind is a devil's workshop. Uba sidinga into okwenza, then ke ngoku uSathana uzokuthumela itask and ayisi nje itask iza ngomntu. Ndasijoyina ezo zinto. Why? It's because idle. Otherwise, singles can shake. It doesn't matter which church. They can shake. Inkonzo ivuthe because 24/7 banexesha lokufunda iBhayibhile. Abanamaxhala obana ndizamanelisana njani unkosikazi wami, ndizamanelisana njani umyeni wami. Intsikelelo into wayisingle. Nam ndandikhe ndasingle. Nam ndiyayazi ndlela ndandivakela ngayo xa ndisingle. Amen. So ke xa njengoba sisingle ndikhuthaza into yoba sixabisekile in the sight of the Lord, singayihoyile ye-culture, ye-norms ze-society, ze-expectations zazo. Because society esikhulele kuyo, even our parents are shaped society esiphuma kuyo. Nathi sesifika lapha enkonzweni siyakwazi sesifika bonke ilizwi likaThixo sifuna ulinxibisa i-culture esiphuma kuyo. Uthi naxa zininzi into ezikhathazayo, especially kubantu aba-singles, into yobana xa ku-announcwa kuchazwa umntu eBhayibhileni kuthiwe uhamba ngongathi iyashota. Siyiva le nto? Ngongathi iyashota le nto ufuna siba omnye ude le nto imenzela ipressure. Imenzela ipressure. Kanti ekugqibeleni loo pressure
abanye bezawuphuncuka nalo nokukhulu lwabo. Ngoba umfoweza naye unkosikazi wazola wathi wabhaptizwa wathini. But zathi into zingahambi kakuhle yaqala loo nto seyazi nangokuba yotshona phi. Kuba ngale nto yobana because sometimes le mcimbi wemarriage uyakwazi uidolize. But siqaphele into kwezi-singles obana isizwe sakwaStrayeli kuze sizibhaqe siselithinjweni kwangenxa yezono ezithathu. And ezi zono ezi ke siyayikhumbula xa sifunda ke incwadi ezancwadi zesiprofeto sithi the past was revealing the future. Those three sins, the first one ngumcimbi we-sexual immorality, then esibini zii-idols, then the third one then ibe ngumcimbi ke wokuphulwa komthetho kaThixo wesabatha. Those three things as we are approaching the end times, then those three sins zabangeliso sakaStrayeli sizibhaqe sisimbhaco in a foreign land. As singles that are here today, la ncwadi uPaul Makorinto Kuqala chapter 7 is addressing sexual immorality. If ngaba usingle, because kwindawo endikuyo kuye kwavela ke i-comment eshushu isithi futhi siyayiva yonke le nto ithethwayo apha nguPawulos, but sinengxaki xa bukhe wayithethe into. Hayi, nathi ke loo nto ile yabangela uba xa saseklasini enkozini yaseGinsberg sigcinwa for 2 years singabhaptizwa for 2 years, kodwa sifuna ukuthi make sure uba ezintwana siyazigrounda kakuhle, akunqanywanga apha kwendawo kuleqwa kutsho. So kubalulekile ke ubana ke siyibambe loo nto, the sexual immorality, we must abstain from the sexual immorality. Then uThixo uya-understanda, uAdam wambona into yobana ewe uyasebenza kodwa lo mntu uyasidinga isandla sesibini. Wamprovide uThixo ngesandla santoni sesibini. But asifa uAdam kuthiwa wayezingela isandla sesibini. Siyayiva le nto? There's nowhere in the Bible uThixo othi xa mjongile waqonda abantu noko uyasidinga. So nathi, let us not be desperate, because although Adam was lonely, was alone, yes, but he was not lonely because he was preoccupied by God's mission. Even nathi as singles, we are called to be preoccupied by God's mission. Then yona iBhayibhile isithi xa ithetha, seek ye first the kingdom of God. Seek ye first. I'm desperate and like this. I still remember umfundisi kwilali yam owayethanda uncokola ethanda ukusa athi mthandazi wobana ngenye imini ndibe nemoto and mhlawumbi nemoto ndinqwenela ubana ndibe nebhaki ngoba mna ndithanda uvangela, ndifuna imoto ndizayigcwalisa ngabantu babheke enkonzweni. Ezinye izinto siphuma izinto siyabuya desperate sifuna uzi-accessa sibe nazo, but lafika ixesha uba makube nemoto zange athenge bhaki azange ikholwe naye ngunkosikazi wakhe imoto. Izoqala ukhwelwa imoto ngunkosikazi wakhe xa sele into zingamhambeli kakuhle. Ezinye izinto are desperate sizileqa. You see namhlanje the couples outside there zixakane namaxabane ezaziwakhethe ngokwathi. So into ebalulekileyo into yobana number one ibalulekile le nto yobana uAdam xa evula amehlo egqitya udalwa wabona uThixo. Xa uEva egqitya udalwa evula amehlo ngoba indoda yayilele pha, wathi xa evula amehlo wabona uThixo, akho mpazamo. Yebo le Bible ithi seek ye first the kingdom of God. Thixo mangabe ngoqala.
Ngoba uThixo yena ngexesha uleqa indoda kanti ayina best interest kuwe. That's the problem. But waiting unto the Lord, uThixo ngexesha right will give you umuntu azafika accompliment wena. Ngoba ngexesha sele ufuna lo myeni ufuneke uvule indlebe umamele umoya kaThixo uve lo mntu naxa ethetha uba yema zithini iiplan zakho ukumvula ungathethi into zithini iiplan zakho atyatyadule kanti ngeli xesha umamele into yoba kwezi plani zakhe ingaba ndindawo kwezi plani zakhe. Then ufumanise ubana hayi lo mntu akananix plan ngawo ubone housewife xa mina ndifuna kumngcwabeza kwiplani wena kulale ukuthi uyayileqa. Yes, singleness is hard. It's hard because singleness is hard. It's hard. Into yobana ndimamela naxa bekuthethwa kwathiwa bokwamaxesha obana umzimba ucaca into yobana emotions hard. Zinezidingo zazo ezifuna ugcwaliswa. But ukho umfo ebizwa theologian yase Algeria theologian yase Nigeria athi lo mfo xa ethetha athi we will remain restless until we find Saint Augustine athi we will remain restless until we find rest in Jesus. Singazama thina okwentombi yomSamaria kazi ukuzonwabisa side sitsibe ngapha kwemida uThixo ayimisileyo. But what we must know is that God is too wise to make a mistake. Every choice will be tested, and with consequences a person will be alone. So Saint Augustine uthi if ngaba umuntu uyazama uzonwabisa bekuThixo eqaleni, that person asozonwaba. That person will suffer from what we call a spiritual nagging. As long as you try to find happiness once God is aside, into zakwenzeka uzawusafarisha kwi-spiritual nagging. Yintoni spiritual nagging? Kukudandatheka apha emphefumlweni. Ngoba ulonwabo olungenaThixo lushiya umntu ebeka isandla esidleleni. So singleness is hard, but when temptation, that is why ukhuthazwa into yobana let us have i-prayer bands njengabantu abatsha. Noko ke masazane kama sisikhangelele umntu okulo moya ndikuwo. Seyiva le nto, not just any ordinary being, but umntu ekulento nam ndikuyo. Le nto yenziwa nguDaniel ekwilizwe lantoni lokuthinjwa into yobana unikwa iphupha. Then Daniel into yayiqatha kuye engqondweni eqomba yendibisa kwi-test apho wacinga ngabantu abakulento kuyo. Then benza that prayer bad. And uThixo wazireveala ngoba uthi nawuhlangana nebabini babe extra ke bona ndikhona nawe wabonakala bakaxoko uThixo walireveala iphupha ngento yenza ku-Widows athi nani ndibhutshwe ngabayeni ngase kumhlaleni njalo. Kodwa ke athi uba ngaba niyatshishakala kodwa hayi ndiyanikhulula kunoba ilizwe likaThixo lihlazeke ngenxa yini. Hayi ndiyanikhulula tshatana abazi babe kuya ngam beningasuke nithini ningatshati. Then kwakhona le nto yobusingle it doesn't matter unomyeni okanye awunamyeni. Into uma uyazi into yobana singleness is not permanent. Singleness is not permanent. See, many who are presently single will one day marry. See, into yokutshata kayina age yokwazi ubonwa umuntu seletotoba. Hayi yenzeka lokho. Yenzeka lokho. Sibona lo. Yokwazi ubonwa umuntu zazibe late. Anyway singathethi ngoku sisebenzisa ubuciko, ne?
uThixo ulithethile ilizwi lakhe alibuyele kuye lingathenanga. It doesn't matter what age umuntu akuyo. Nexhego lam mos laqeshwa njengoba kuthiwa abantu yokunzima uqeshwa kwa-government, laqeshwa lina 60 years kwa-government, lahlala 5 years, lavuya lathi yo uthixo is ulemangaliso, is a miracle God at the age of 67 kwa-government. So uthixo asikwazi thina umsikelo umntana. Miracles still happen. Nabazibabazo. Because there are testimonies amongst us. Responsible miracles are still happening. So many who are presently single will one day marry. Others will remain single throughout their lives. Abanye bawuba single de beyongena engqobeni. Abanye bawutshata ngenye imini. But no Christian is single forever. Human marriage reflects marriage God wants to enjoy with his people forever. Then iBhayibhile iyachaza uba umtshato utshayelela umtshato omkhulu. Apho uYesu sizawutshata nantoni? Nebandla lakhe. Revelation utsho. Then even the umtshato walapha emhlabeni will not stay forever. Ngoba sithe utheni ukhomba utshayelela xa selisemazulwini sijonga kumtshato omkhulu. Into evakalayo, if umuntu uye wasingle wade waguga wade wasweleka single, funeka yazi into yobana ubusingle abutheni abukho permanent, because ngenye imini uzawutshata noYesu. So if umtshata, that's the point. That's the point. That's not what the Bible teaches. Namhlanje sivake zonyaniso sithathu. Kuba sibekele zona namhlanje. Kanti sinekazaba ngale date uthi xa yazi ukuba ezinyaniso sizawuthethwa. Abanye bawufa besingle. But abasibasingle naphakathi. Ngoba ngenye imini basezawuthini? Yesu uzawuthetha nebandla lakhe. Then there will be no singleness. Amen. The word of God is comforting us. Ithi ngoba utsho umsekele then ichaza into yoba sisingle kodwa sinyembezana kweli lizwe, sitshatile kodwa you see, whether single or not single, but the pain that we are going through in this world is same, we're sharing the same pain. So kodwa xa sitshata nalo umyeni, even like abantu betshata bane-high expectations. Kuzaba mnandi, sizawuhlala eJamini, sinabele ebhotolweni, izawuba likhaya loxolo. We are in that fantasy world. But unfortunately, it's not the whole truth. Then sijonge ke xa sitshata nomyeni onguYesu Kristu, a real happiness. Ichaza iBhayibhile ithi, even every tear from our eyes, isesithixo sizawuthini? Sizawuyisula. So in closing, ukwincwadi angizude ndiqude netext umuntu uzasifundela endlini, anizifundelwa ndim. Then incwadi kaRuthe, kuba ke xa ufikile endaweni uye uthi xa uzawuthetha ukhangele umuntu ogqithe kulaa mafa naye isingulo sigqitha kuwo, ukhangela a relevant experience for a relevant context. So iBhayibhile ithi ke then siyazazi story sikaNaomi noElimeleki, then bashiya I'm just summarizing xa sizakwehlukana. Then uNaomi kwakunye noElimeleki kukwindlala phi eBethlehem, bashiya iBethlehem babheka phi kwaMowabi, behamba nabani nonyana babo ababini. Yes. Then into azamba kakuhle kwaMowabi, then abhubha lamadoda amathathu, Elimeleki kwakunye nonyana wakhe abayi-2, those 3 men abasweleka, so 3 death.
Then again, masibhaqa bobathathu, 3 widows. I'm summarizing. 3 men died. Then uNaomi bajongana nezo noko kufa kwabo bantu bobathathu. Then masibhaqa besintoni bengabahlolokazi bobathathu. Then azange kube lula then uNaomi ubiza umolokazana onyana ebenize ngabo aba abasekho, so ningabuyela ke koThixo beni bakwamakwenu ningagoduka basekhona abafana. Then omnye lo Orpa wathi no, it does make sense lento kaNaomi mabethe ngendlela yakhe. Yeah. Then uRuth wathi yena no mna ndihamba nawe apha bendizokwenza apha yena onomyeni ngowalapha mna kanganto abantu ndingowalapha mna sosisokole ndikhona. Hey, that's powerful. Kanganto abantu ndingowalapha wena umama wam sosisokole ndikhona. Hey, kanganto abana apho uyakhona nam ndiyapho apho uzawungcwathwa khona nam elami umngcwabo funa belisecamkwakho. Hey, nalo Thixo wakho uthi bambelele kuyo ungasela xesha lezo nto zasekhaya then ndihamba nawo. Hayi ke kwacaba hey lo mntu is determined. Then wathi uNaomi ke xa usitsho ke molokazana benje yakhe begoduka bebheka eBethlehem kuba uNaomi wayevile uba no indyebo ngoku ufike ixesha lento yobana kuzawuvunwa amasili atyebile. Then xa efika eBethlehem then uNaomi kudityanwa naye apho athi xa besithi Naomi athi thani nani nguMara because bitter inside. Fika lo mama lonely or in despair. Then lo mama unoburhaka ngaphakathi ngenxa yezinto ezimehleleyo ngoba selebuya ngoku esishwayimba nesizeleka because of the past experience, the trauma she went through. But nazinto ezithandayo into yobana although uNaomi nalo molokazana wakhe begqithe kuloo mava but zange bamlahle ubani uThixo. Thetha ukuthi loo nto sezisingile ezilapha, it doesn't matter sigqithe abanye had been molested while they were young, abanye had been raped, abanye they went through many cruelties zehlabathi, abanye bakhuliswe bengakhuliswa ngabazali babo usithiwa kuwo wena sozube yintsha. They were marginalized, the experiences that they went through, but kuyo yonke loo nto kuhle ukubambelela kuThixo. Yona uThixo athi naxa sithandaza amasithi awuwethu semazulwini ngoba uyayazi into yobana sometimes we can be treated badly by our fathers in this world. What man ndahluleni, separate me. I'm not the father of this world. He equally told us, our Father in heaven. So ke lo Thixo ke babambelela kuye, babambelela kwakho kuye. Sibona uNaomi ebalaseleke izinto. Ndithanda bazibanjwe ke singles. Xa sakwahlukana. Nasi impawu ezabangela into yobana uNaomi, uRuth aqatshelwe even nakuBoaz. Number one, Ruth, she was a lady of her own mind. Ruth. What I'm trying to say to you as singles, be yourself. Awumile umele uThixo, abanye bayawuza besithi kutheni usike wangu-element. Be yourself. Number two, Ruth, she was so humble. Wayethobekile. Wakwazi lo mntana esuka phuma kwelinye ikhaya kodwa azole lo mendo wakhe, azole sengekho umyeni, wazola. Kaloku ukuzola awuphelelanga apha, wazolela nomamela ilizwi likaThixo. Wangathi nguMaria, uYesu ehlangene noMaria noMartha
esithi yabona wena Martha njengoba ubhizi ukhalaza usitaka uncedisi lo yabona lo uhlele apha ezinyawo at the feet zomnqamlezo memele bakwenza nalento ngoba anyway njengoba ubhizi uthi yanditenda nje utenda indwendwe nza wahamba kushiya memele uba uzolile nawe so wazodla then okwesithathu uRute she was a hard worker ithi ke lento number 1 indaba yethu noYesu maybe straight sizisengothi. Number 2, let us be purpose driven. Let us be purpose driven. Umuntu one purpose ebomini uyakwazi umbona engakhange azichaze. Ihlobo enza ngalezinto, ihlobo azinqwema ngalo kwizinto ezonakhalisayo because ugade into yobana angathini angayilose focus. Let us be purpose driven. Then akaneli nje uba umuntu babe purpose driven. And then uba purpose driven kwakhe kubonakala nangendlela enza ngayo izinto. Asebenze. Singaba abantu ethe inkosi ukuthi yiya embovaneni Villadini. So ngolandela nomazwi kubani uRuth wavuka kusasa esebenzela umazala wakhe emadoctorate njengomama wakhe wamse loo ithethe ukuthi kule jeni ke sijonge ufumana abayeni sijonge esizulwini endibalulekileyo Yesu first, then another thing, let us be purpose driven. Let us build our careers. Abanye baxakene nabantu abayeni apha nabayeni ngenxa yobana umuntu uxhonyekekwe kuye athi ke ageza amadoda xa umuntu exhomekeke endodeni utreatwa like trash. I listen to many stories every day. Ayageza amadoda axhonyekeke kuwo omnye umuntu uyawubuza ke athi wena awutshaba wena ungaba phambi kwethu nobunjani ugeze bona uyindoda. Unkosikazi nayo uyazisebenzela. So ke kuba xa uthetha funa uthethe ngawe. Unkosikazi nayo uyazisebenzela. She's a professional fashion designer. Babeni uyazi that. So she's a professional. Otherwise then yothunga wayincanca abazalini bakhe. Then wathi waya ke esikolweni uyawuyenza uyayifunda wanempepha zayo. So is a professional fashion designer aphinda abe yi-HR practitioner zipha kuye ezo zinto. So ke ndizama ukuthi ke into maniyenze nam ndinentombi ke payindlini kuba ndiyazi uba heyi ndiyazimamela nokwezi zitori awulindeli into ndiyenzeka pha funda ungumntu noma into eyenzeka pha kude ungalindeli into abantu ezokwenzeka pha kuwo. Nam ndinentombi kwaye kwezi ndisikelele ngentombi ithe xa indisikela ke ezintombi ndathi Nkosi wena xa unikeza isipho you give the best. So ibhongo lam lonke ndifuna ulenza noba bendifumene inkwenkwe ndizawulenza kwezi ntombi. So ngoku ezi ntombi ke nazo zizinwele. Omdala wenze i-BCom law ngoku wenza uya-upgrade ngoku wenza i-LLB. So uyazenzela uyaziphangelela zemva kwakhe wenze i-biomedicine next semester uzabe senza i-module yokugqibela to complete the degree. Into lapha kum ke endidrayiva yongapha yinto yoba asila madoda xa umuntu etheni xhomeke. That is why xa bendi-interviewsha ii-widows nee-divorces nezinye ii-singles zathi akwaba inkosi ibinosinceda iyasilela apha ibandla. Akwaba inkosi ibinonceda ibandla lithumela abantu abazawusekhwipha nabazawusenza sibe-business minded xa imeko ingavumi. So that is the challenge. So that umuntu ngenye ixesha umuntu uyazilahlela kule ndoda ngenxa yobana there is no source of income. That's any problem that we're facing today. But ngale mcimbi ke we-singles uzama indlela yobana sidibane
xa sidibene ilizwi lethu lizawuvakala alifane naxa umntu eyi-1 etsalelwa kule cala xa sithetha inkwenye sonke lithi let's gather again as singles but sibize ngoku abantu the whole Sunday abazawutshintshana besixhobisa into yobana ke you want to start a business, you want to do this, what you want to be in life, then bazosixhobisa ngoba ezinye into siyangena kuzo hayi by choice but because of circumstances. Yeah. So then Urute was also loyal to the parents, loyal to God. Then she was also kind. She was also a lady of high moral value. Then Urute, ukholo lwakhe kuThixo lwalu strong. Bible yethu evuka ekuseni, xa evuka ekuseni uRute ahamba eobhikile. Esebenzela ithi make sure Bible ithi mzobe idramatize. Noba thina sasingekho sibe nomfazi ngqondweni sithi ixesha lakhe ehlala phansi ephumla alincinci. Xesha linzwa iqhubeza. Kanti sathi wena uBoaz esiza kule ntsimi ezojonga abasebenzi benza njani ufika qaphele any lady andimazi lo muntu but uqaphele kalula because ixesha lakhe lokuhlala phansi lincinci. Lo muntu ukhuthele wabuza uba kubani lo kwachazwa ufike noNaomi all those things but as time goes wamsikelela wena sebenza kule yami intsimi xa ngaphaya unina zala ubhizi yena uyathini uyathandazela yamsikelela ba hey makulunge kuwe ndithi bafumana umyeni wade wenza iplan abazali bakwazi yenzeka neplan kwenziwa iplan bamakafumana unkosikazi seyifana when a person is dedicated to all those things sometimes abafundisi bayakwazi umkhangelela umfana andimamele ngoku hayi libali lasekhaya kodwa ke yenzekise practical xa besikulo mngcobo wasekhaya kubalisa indlela into yobana abazala aba-organize ngayo kuba unyana makatshate utatomkhulu wam. So those things are happening. Then bayakwazi umkhangelela xa ufike badala hayi ndiyafuna utshata yaye ngokumcebise ukhona qha ingxaki heyi andiyazi into endifaneleyo seyifana then abefundisi bajonga uba heyi le ndoda ngumdiko nomkhulu ithembekile le ndoda enkotsweni then kwenziwe i-arrangement be-arrangement yabantu abadala andithi bosino Adam wakhangela lo mfazi zangathi ndifuna umfazi akundifani kanti iphinde kwakhona nentombi iyakwazi nayo ukuzithethela akundifani kuba uRute naye wathini zange uBoaz oza kubani kuRute yawa nguRute oyakubani othi reach out kubani kuBoaz ikisithi okay but ke mna into ndifunda yinto ethi kwijeni yam obana uThixo asikwazi umrhalela indlela asebenza ngayo. uThixo asikwazi umrhalela ngendlela asebenza ngayo. Then ekugqibeleni uRute uThixo wamsikelela ngazo zonke izinto ezinendlela awayithembeke ngayo nendlela awayesokhayini ngayo elulame labazali elulamela uThixo. Then uThixo waze wamteketisa ethubeni wamteketisa ngomyeni. So umteketisa kwakhe ngomyeni i-arrangement kamama Salawati umteketisa ngomyeni. Bible ke ihamba ngelichube ibali kwavela ke unyana then wathuthuzeleka uNaomi wateketisa umntana endaweni yabanyana bakhe batheni baswelekayo. Then yalahambi ibali wazala uObhedi yaqhubeka kwaze uvela abantu uYesu Kristu kumnombo kabantu omntu
esithi xa simjongile sithi this person was a stranger to Israel. Loo nto uyabonisa uyanika isifundo esithini esithi uba ngaba umuntu uyamthanda uThixo, uthembekile kuThixo, uThixo uyamamkela irrespective of ithini background yakhe. That's the lesson esifundayo. uThixo, it doesn't matter what happened to us, apho sivela khona namabasi noba sikhuliswe ngubani, sikhulile endaweni enjani, sikhula rich or poor, but uThixo, once you put God first, God accepts you. Thixo uyamamkela. Akuteketisa ke into ezinhle. Nesiqaphelayo kubana ke uThixo uyasiteketisa, siyathanda siyamamkela uThixo. Asiteketise uThixo ngento ezincinci. Ento asinika zona uyayazi nobana sizashiya kulo mhlaba, but nasi sifundisa sona. So bana niyathandaza ndininike into ezincinci, ndinebonisa ngezinto ezincinci obana nalinkulu yes. That's the lesson. Kalomazwi ke inkosi sikelele. Isithambo sancedisa uKristu wethu. Amen. Ngizawunika nje abantu bambalwa, khona umuntu one-question, resolution bafuna kufanele comment before sivale. Ndiyithanda kakhulu endifisayo uba umuntu akazinike itshansi yokuyifundela abantu. Into endiyithanda kakhulu ukuthi baba bantu bobabini bonke uNaomi noRuth, omnye wayengajonganga icala lakhe. Kuthiwa uRuth wayesithi angafumani ukutya phaa kuBhowazi aye nako kuninazala amshiyele the portion ayomnika, while uNaomi yena wayesithi uRuth xa ehamba afuna iperfume because kuthiwa uNaomi wayesithi izaba lihlazo makoti wami xa ezawuthini ezawubonakala mhlawumbe echitha imizi yabantu. So wathi mncinci uRuth, I must look for a husband and waprovider ekwazi uba abantu bafuna umuntu onuka kamandi. Kuthiwa uNaomi wayemeka sure uba umqholile uRuth xa ehamba wanuka kamnandi. So le nto iyasifundisa uba nalapha sizisindisi thina abantu nawo older xa ujongile umntana mhlawumbe silapha nje uba sinje abantwana bathi bayasoyika utshilo bamnoloko, but akufunekanga soyikane, kufuneka sikwazi ukunxibelelana ukwenzela mhlawumbe ndingumama uNqadi xa ndibona uba ukhona umntana mhlawumbe endimthandayo uyatheka kwiperfume ndiyamazi xa silapha kumele saza uyaphangela lo ayekaphangela, uyaphangela lo ayekaphangela. Xa ndifumene 50 rand ndimnyengezele le 50 rand uzawongeza kula 50 rand ayothenga nayo iperfume efakwa ngabanye abantwana ukuze afikelele nayo kwelazinga. So ukuphila siphile, omnye aphile lomnye kuyasinceda ngoba uNaomi wagqibela ebekwe ezingeni eliphezulu nguRuth, yena esecinga uba uze apha esengunobody, but wakhangela uRuth wambeka endaweni right. Siyabulela kakhulu ngangezi singles things zisenza singagive up, nabantwana bethu bangagive up. Mna sendivuyela abantwana uba la portion eke yathethwa nangusisi phayana uba abantwana bethu ngasuke bayive uba it's not walking straight that matters, but it is ukuthi xa uye wawa okanye wahamba endleleni erongo uzokwazi ke ngoku uziphula ukuthi no, I've got Jesus. Ungawari ngoba abantu bathi because okutshiwo ngabantu does not build you, but what you think, what you end up when usithi sendifike ezingeni elithile, how do I come back to God? Laa nto izakwenza uba uzifilishe ungulaa mntu one-value again. Ndithetha kwabancinci ke abasajongayo uba never give up, umfundisi utshilo, a time will come for you. Sonke sitsho kuthiwa singobani kaneni wakunantsikandikhumbuza kuthiwa ndithina sitsho noshiwe uba no, there is still hope for you younger people. Ningagive up, siqoqoshe nje usichole kahle uzawubona wena uThixo uzakuvelela. Amen. Amen. Ukhona omnye? Okay. Ndiyabona umama uNqadi. Uyabona ke ukhe wathi omnye ke sipha evuselela wathi isasobana sinaye i-youth ministries, but isasobana sisondele apha kule inabantu abakhulu ye-singles kwenxa sifuna ufunda.
So khona amava angasoze afike encwadini azafumaneka kubantu abadala. Awona umzekelo uthetha ngemicimbi yantoni yokulungiswa ufake ne-perfume. Indoda iyakwazi utshata umuntu ngenxa ye-perfume. Yeah, those things are happening. Yeah, so ezinye izinto thina soze sisazi ngabantwana but abazali they will coach us. Okay. Yes. Ngithanda le ndawo fundisa ngingasinamcela kuba uthi ibandla liyafinisha ukuncedisa. Baninzi abantwana abangaphangeliyo. Sikhona samthambisi ngomama nomatshini abizilekhaya abasomababa omnye leolehlele leyofunda khona. Thina bomama banisoka kuyikili njengoba kusisho nomolokho masazane apha sincedane. Yendamnika lo mntana umashini wembali usithiwa kwasasikolo ungena utraining yonomatshini akanawo uyathunga xa kunamhlanje uyakwazi ukubeka into etafuleni athengise athunge ifasikoti athunge itoni uye esikolweni. Sinako ukubakhapha thina ngoku singoshiwe asisanamsebenzi wokuphela sibona okwethu kukuba sincedise abantwana babone ngoba umntana now today mfundisi ayikho imali ngoba unemployment utshotshentla abantwana basakwazi nothenga impahla imali hand to mouth ayifumanayo. Kanti xa enesikili sokuthunga uzazidizayinela kanti abe mhle phaa thenga imitha elapha azidizayinele isiketi abe mhle. Yizani ke sanusoyika izani ndineminqwazi phaa endiyenzayo bayasevuselelo crochet icrochet sanumoyika udokasi sanumoyika udokasi ngoba umfundisi uthi ayageza amadoda uzawufika nomtshato le ndoda ihlale nokudliwa apha endlini. Uthi omnye utata sixhola ilapha etipini singomama sinamali sinomatshina sinamali othenga ilapha. Ngotata sibona qho sidlula phambi kwendlu yakhe sithwele iingxowa unomdlalo otata zingxowa zantoni ezi. Okay, udagama ulahla apha etipini amalapha bekho abantu abapha baxholayo thina sibe sithele ezingxowa nge-R20 singomama. Uthi lo tata ume apha egeyithini uthi yintoni bomama leni ithweleyo. Sithi hayi tata amalapha. Uthi ndiyaniqaphela qho idlula phambi kwendlu yam. Mamelani uthi umntana zekhe nithi xa niphinda nihliza nindibonise into ezithungayo amalapha kule ndlu. Hayi ke nyhani sikufake eplastikini nalo mama seyahamba xa sibuye simbonise ke tata sidibanise lamalapha seninto zebhedi ipillowcase siyibeke ibhedi siyinxibise ngamapisi zamalapha sithunge ifasikoti sithini. Uthi lo tata awubomama mhle lo msebenzi uyenzayo sekhe nithathe nale nyoka ilapha endlini akaphosise umfundisi ageze amadoda xa yiyo yonke phala uthi le nyoka ndayithenge nomatshini iyavusa phaa endlini. Uthi akakwazi nokhe athoma unqakuno andiyazi noba nithi ntoni ezatshipsi nqakuno akasoze akhenzele into ezabanye abafazi athoma apha emnyama abantwana bafike bazothenga ngamashumi. Into ayenzayo ngepayday intloko ithi iyavuka ujonge i-payslip uthi andishota nje imali kule nyanga kodwa ayinguye uphangelayo yimo okuphangelayo asabi nawari sakuba hey uyasithetha lo mama kule geyithi sithelele ingadakhe apha
ngoba yena uthi ude athi uthe kungaka siqoba sibawo ukuthi uthe kungaka uyatya hayi nayenza ukutya ngepayday lanhloko yamukethi into olanda lo laphela ke la xesha libethunana loba ungahlala endlini bengu-housewife hlala ungu-wife nawe unengeniso athi nokutata yaphangela ngolesihlanu isabathi longisolwa nguwe ukutata sekuphekile isabathi seyilungiselele izani ngesani usoyika umfundisi ukrosha tata bencwazi nokuthekista thungela abantu izikhafu thathe naku umamu malukhombe naku umamu Ntengento senze oku ngesandla nomamu Ntengento asilangxaki singanefundisa nithi ke ozange xa bebona babone benezikiliti benezikiliti ozange angabebuza utata ithini into kuthiwani uyezikwa phela utata uyatye engakhange athenge nto umama yawugcina loo nto ke bethuna masithandaneni apha masithandaneni mamtshali ke mnathi abangandazi mna ndingumamutshali eza kumamutshali mamtshali ndiyafuna ufunda uthunga andizukubhatalisa ndafuna ukuthunga e-Eastern Cape baninzi abatyayo endabafundisa uthunga funda uthunga yosika ilaphu zininzi indawo ezisika ilaphu wenza i-first coat 250 iqhiya zi-straight ukufa iqhiya thunga nje lula laa nto uthengise ufumane ngetyiwayo and so thetha ababini bokugqibela izaba ngabokugqibela qha ababini bokugqibela and then after that sizaba nomthandazo sizobreaka into groups so that sizocela amandla okubana sikwazi uphila sibe zezi singles ezikuza uyesu ngenene ngenyaniso so ndizonika only 2 abantu then sizovala ke ngoko maqala phela mandibulise kwi-singles mna ndiyayithanda kakhulu i-presentation kamfundisi ne but into endifuna kuyingxalapho ukuthi lusha umzekelo mosi xa ukhulu uqonda xa seneminyaka emingaka ndifuna ukutshata nto ndizoba nothi xa seneminyaka emingaka so ufike kuloo age ke ngoku uthi hayi ndizofuna ukutshata ke ngoku ingxaki besekukhetheni